Дзӕуджыхъӕуы куыстдӕттыны комитет ӕнтыстджынӕй кусы районы центртимӕ. Уӕгъд бынат сӕ искӕмӕ куы фӕзыны, уӕд кӕрӕдзимӕ уайтагъд фӕхабар кӕнынц. Комитетмӕ курдиӕттӕ бирӕ ӕрбацӕуы. Ивгъуыд аз дзы куыст бацагуырдтой 35 000 адӕймаджы. Куыстагурджыты хыгъды хи ныффыссӕн ис «Работа в России», зӕгъгӕ, порталы. Афтӕ ма куыстдӕттыны центры дӕр. Цы хуызы, уый базыдта ме мкусӕг Уазиты Зӕлинӕ. Джиоты Кристинӕйы сабибонтӕй фӕстӕмӕ фӕндыд юрист суӕвын. Ахуыр кӕнынмӕ бацыд Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институтмӕ. Каст ӕй куы фӕцис, уӕд йӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ йӕ бон куыст ссарын нӕ уыд. Къорд азы йӕхи фӕлвӕрдта ӕндӕр къабазы, фӕлӕ йӕ хъуыдытӕ баст уыдысты йе взӕрст дӕсныйадимӕ. Уӕд сфӕнд кодта куыстдӕттыны центры хи фӕнысан кӕнын. Мӕй дӕр нӕ рацыд, афтӕмӕй чызгӕн йӕ бӕллиц сӕххӕст кодтой. Райдыдта юристӕй кусын. Йе мкусджытыл зӕрдиагӕй бацин кодтой, уӕдӕ йын сӕ фӕлтӕрддзинад дӕр не вгъау кӕнынц. Йӕ куыст ахсджиаг у, сӕйрагдӕр та цымыдисаг. На данный момент мы работаем Ныртӕккӕ мах кусӕм «Борьба с бедностью», зӕгъгӕ, программӕйыл. Цӕрджытимӕ бафыссӕм социалон контракт. Уыдон исӕн уатмӕ ӕрбацӕуынц сӕхи проекттимӕ. Дарддӕр сын бацӕттӕ кӕнынц бизнес-проекттӕ. Уый фӕстӕ мах райдайӕм семӕ кусын. Бацӕттӕ кӕнӕм бадзырд, сӕрмагонд къамис уымӕ гӕсгӕ рахӕссы уынаффӕ. Кӕд ын ыл сразы вӕййынц, уӕд архайӕгӕн йӕ проекты райрӕзтӕн раттынц ӕхца. Уый фӕстӕ дӕр ма сӕм мах нӕ хъус фӕдарӕм. Ацы дӕнцӕг ӕвдисӕн у районты ӕнтыстджын ӕмгуыстдзинадӕн Дзӕуджыхъӕуы куыстдӕттыны комитетимӕ. Уӕгъд бынат сӕ искӕмӕ куы фӕзыны, уӕд кӕрӕдзимӕ уайтагъд фӕхабар кӕнынц. Афтӕмӕй адӕм уайтагъд хъӕугӕ куыстытӕ ссарынц. Районы куыстдӕттӕн центримӕ мах тынг ӕнгомӕй кусӕм. Вӕййы бирӕ фарстатӕ, кӕцытӕ вӕййынц сӕ скӕнӕн вӕййы иумӕйагӕй. Ӕртӕккӕ дзы мӕнӕ ног хицау фӕзындис, кӕцы зӕрдиагӕй бавнӕлдта йӕ куыстмӕ, Уазиты Фатимӕ. Мах тынг арӕх ӕмбӕлӕм, телефонӕй арӕх дзурӕм, бирӕ фарстатӕ нӕм вӕййы, кӕцытӕ карст ӕрцӕуынц иумӕйагӕй. Мӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу, мӕнӕ ӕппынӕдзух цыдӕр специалисттӕ фӕхъӕуы, фӕлӕ нӕ куы фӕхъӕуы, куы фӕагурӕм, уӕд мах ныдздзурӕм ныфсджынӕй, мах ӕй фӕзонӕм, сбӕлвырд нын кӕнын сӕ специалисттӕ, мӕ нын бацӕттӕ кӕнынц, мӕ нын цыдӕр кандидатурӕтӕ раттынц, кӕцытӕ гӕнӕн вӕййы фылдӕр хатт мӕ сӕ куыстмӕ райсӕм. Комитетмӕ курдиӕттӕ бирӕ ӕрбацӕуы. Ивгъуыд аз дзы куыст бацагуырдтой 35 000 адӕймаджы. Алкӕмӕ дӕр дзы бӕстон байхъуыстой ӕмӕ куыд гӕнӕн ис, афтӕ сын сӕ къух сарӕзтой. Ацы аз фыццаг мӕйы ӕмбисмӕ та уал адӕмы курдиӕттӕ сты минӕй фылдӕр. Ацы аз махмӕ ӕрбацыди 1200 адӕймаджы фылдӕр. Ӕртӕккӕ нӕ куыст ифтонггӕнӕн центртӕ архайынц, цӕмӕй сӕ куыстытӕм бакӕнӕм ууыл. Ӕмӕ уый тыххӕй цӕуы ныхас куыстдӕттӕгтимӕ, цӕмӕй уыдон махмӕ ӕрвитой сӕ уӕгъд куыстбынӕттӕ, махӕн дӕр уӕд нӕ мадзӕлттӕ фӕфылдӕр уыдзысты ӕмӕ нӕ бон фылдӕр ӕгуыст адӕм куыстытӕм бакӕнын уыдзӕн. Архайӕм, цӕмӕй ӕгуыст адӕм ӕмӕ куыстдӕттӕгтӕ кӕрӕдзийыл сымбӕлын кӕной, сымбӕлой ӕмӕ баныхас кӕной. Махӕн нӕ сӕйрагдӕр хӕстӕй иу у, цӕмӕй нӕ кусгӕ чи кӕны, уыцы адӕмы нымӕц нӕ республикӕйы фӕфылдӕр кӕнӕм, уый. Цӕмӕй куыстагурджыты хыгъдмӕ хи ныффыссай, уый тыххӕй хъӕуы ӕрмӕстдӕр телефон, науӕд та компьютер. Хи фӕнысангӕнӕн ис «Работа в России», зӕгъгӕ, порталы. Кӕд уыдӕттӕ бакӕныны адӕймагмӕ зын фӕкӕса, уӕд йӕ бон у куыстдӕттыны центрмӕ ӕрбацӕуын. Уым ын хъуыддаг бӕстон бамбарын кӕндзысты, куыд сӕ бон у, афтӕ баххуыс кӕндзысты адӕймагӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Аланӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.